sebuah persembahan lagu dari Bli Agus. Halo guys, Halo apa guys. kabar? Ini Semuanya. Bli Agus akan mempersembahkan sebuah lagu karya beliau. Thank you, my brother. Tapi maaf, Bli Agus ini bukan asli Bali sih, namanya doang yang Agus. Ya, beliau asal dari Jawa Barat, orang Jawa kita, orang Sunda. Bogor. Bogor. Mainkan, Bung, Oke, karyamu. siap. Oke guys, kali ini gua perkenalin dulu dong. Ya, perkenalin Nama gua ya pastinya Agus. ini. Nama gua Agus dari Pineapple Kensing. Kehidupan gua sehari-harinya di pantai. Di pantai ya? Pantai. Oh ya, Pantai maaf, Batu Bolong. gua nanya dong. Udah berapa lama nih Agus di Bali nih? Di Bali gua udah move ke sini itu tahun 2012. Oh, Karena tadinya itu mau holiday aja 2 bulan karena kakak emang udah lama di sini tinggal. Terus kakak bilang, kamu kalau suka Bali ya Bali welcome lah gitu. welcome, maksudnya nyari kerjaan lah. Nah habis itu surfing lagi karena ada basic dulu, sering main surfing di Cimaja ya, bersama ada di sanalah saudara. Ini Agus ini gue mau perkenalkan, selain dia juga surfing di pantai, dia ini memang musisi, real musisi nih. Ya keseharian Agus, dia ini juga penyanyi di kafe-kafe di Bali lah gitu, di X Bar salah satunya X Bar. Dia sering nyanyi di sana setiap malam Senin pokoknya. Sometime ya. Nah, jadi tapi Agus nih mau mempersembahkan sebuah karya dia yang benar-benar dari dia nih. Gimana Gus? Judulnya apa nih? Ya, gua kayaknya mau nyanyi lagu single pertama dari gua ya, Pineapple Kensing. Pokoknya kalian bisa bantu gua juga atau follow gua ya. Iya. Karena gua ada Instagramnya Instagram, pasti YouTube nih juga. kita put nanti nih di sini nih. Oke, Lagu ini judulnya Josephine guys. Lagu ini tentang Bali. siap. Bali Love and Bali Heartbreak. Maksud aku ya enjoy aja Bali. Siap, Bali siap. dan jaga Bali ya. Josephine dari Pineapple Kensing. Agus. Liriknya gampang kok. Yuk nyanyi barengan ya. Surfing, singing, drinking bintang with you. Coconut and really laughing. Surfing, singing, drinking bintang, chilling. Surfing, singing, drinking bintang, bungkus. Yeah. She gotta stop empty bottle inside. We talk about last night party. Took to the moon beach light. Strangers in the morning. Empty and forgotten. It's me who come back to surfing, singing, drinking bintang with you. Cannot and really love you. Oh, the day began again. So lucky to live in this world. Please put my hands together. Beer tastes better by the waves. Cantik, come with me. As Japa boys turns Bali boys, this island has changed us. The crazy days will keep flying in my mind. You, me, easy night, the lazy day. My friend, please listen. It's not just gonna last forever. Solo.
my brother and sister. Surfing, singing, drinking, bintang bungkus. Tomorrow we go surfing. Surfing, singing, drinking, bintang with you. Gonna really love it. Surfing, singing, drinking, bintang, chilling with you, brother and sister. Surfing, singing, drinking, bintang bungkus. Tomorrow we go surfing. You, me, the hazy night, the lazy days. My friend, please listen. It's not just gonna last forever. Yes, Josephine. Mudah-mudahan kalian semua suka ya dengan lagunya. Jangan lupa guys, Subscribe juga bahagia dong. and subscribe channelnya Agus yang paling utama dulu. Pineapple Can Sing. Thank you guys.